Kia oti! He mīharo te paparuku a Burpee, me hanga tātou tētahi mā o taonga tākaro. Anei ngā rauemi. He pouaka mātao, he paura tiere, he ipu ahi kirīmi, he mati tiakarete, he pia ngaungau rare, he taonga tākaro kirihou, he pune. Tuatahi, me whai koe i ngā tohutohu mō te tunu tiere, kātahi ka rau atu ki roto i te ipu ahi kirīmi. Purua te ranunga ki roto i te pouaka mātao kia oti ai. Kia rite mai te tiere, ka taea e koe te whakapiri i te papa ruku ki te taha o te ipu mā te pia ngaungau. Ha! Ka pai hoki! Ināianei, tikina te mati tiakarete ka whakapiri ki te pia ngaungau. Tāpiri anō he pia ngaungau, he mati tiakarete rānei kia rahi ake tō papa ruku. Kia hangareka te mahi me ō taonga tākaro, rurukuhia ki roto i tō puna tiere. Tēnā, whakaatu mai tō papa ruku e hoa mā! Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.